Sevgili dostlarım hepinize merhaba. İyisiyle kötüsüyle bir seçimi daha geride bıraktık. Türk halkının, Suriyelilerin, Afganların ve gurbetçilerin oy kullandığı ilginç bir seçim yaşadık. Ve millet olarak tercihimizi tekrardan Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kullanmış olduk. Tabii hepimiz sandıklara saygılıyız. Sandıktan ne çıkarsa hepimiz ona uymak zorundayız sevgili dostlarım. Biz ekonomi kanalı olduğumuz için, ekonomi önümüzde yaz olduğu için artık bizler önümüze bakmalıyız. Ekonomik açıdan yaz dönemi için döviz, altın, borsa ve gümüşten oluşan bir portföy bize sunabilir misin şeklinde sorularınız vardı. Evet, ben bu Haziran ve Eylül dönemi içerisinde sizlere bir portföy sunayım ama bu portföyüm kesinlikle bir yatırım tavsiyesi şeklinde algılanmasın. Size burada bazı yüzdelik oranlarda bir portföy oluşumu sunabilirim. Bundan önceki videolarımızda da sizlere bir portföy önerisi sunmuştum ve o portföyde gerçekten kısa dönemde belki de 10-15 günü geçmemiştir. %20, %30'a yakın portföyden getiriler sağlamış durumdayız. Şimdi yaz dönemi için hemen sizlerle bir portföy oluşturacak olursak bu portföyümüzün içine tabii ki döviz, altın, borsa ve gümüş yüzdelik olarak ne kadar koyabiliriz? Arkadaşlar %30 miktarında Haziran ve Eylül dönemi için ABD doları portföyümüzün içine koyabiliriz. %20 oranında euro ekleyebiliriz. Onun dışında %25 civarında altın, %15 civarında borsa ve %10 civarında gümüşten oluşan bir portföy yazabiliriz. Fakat döviz, altın, borsa, gümüş gibi farklı varlık sınıflarına dağıtılmış bir yapıya sahip olan bu portföyümüz içindeki pozisyonlarımızı genellikle ABD doları, euroya tahsis ederek döviz kurlarındaki hareketlerden etkilenmeyi de hedefleyebilirsiniz. Genel olarak altın güvenli bir liman olarak kabul ediliyor. Portföyümüzü çeşitlendirmek için bunun içine altın yerleştirdik. Borsa yatırımları gene BIST endeksi gibi yerli şirketlerin performansına bağlı olaraktan değişim gösterebiliyor. Hep bu konular iç içe olduğu için portföyümüzün içine bunları da katmış durumdayız. Peki yaz ayları için Borsa İstanbul tarafında bir portföy oluşturursak özellikle Haziran ve Eylül aralığı için Borsa İstanbul'da çeşitli sektörlerden hisse önerileri sizlere sunabilirim. Bunların içerisinde bankacılık sektöründen Akbank olabilir arkadaşlar. Medya ve enerji sektörleri grubundan Doğan Holding grubuna bağlı. Altın, madencilik sektöründen Kozal, Koza Altın. Kimya sektöründen Petkim. Gene yaz ayları için Soda Sanayi olabilir. Türk Hava Yolları yatırım ortaklığı biliyorsunuz olabilir havacılık sektörüyle ilgili. Tofaş otofabrikaları otomotiv sektöründen, Tüpraş enerji sektöründen, Vakıfbank bankacılık sektöründen ve Yapı Kredi Bankası da arkadaşlar bankacılık sektöründen portföyümüzün içinde tutulabilecek önemli hisseler. Burada gene ilk 10 üzerinden bir hisse grubunu sunacak olursak birinci sırada Aselsan'ı alabiliriz. Aselsan biliyorsunuz gene birebir yapmış olduğumuz analizlerin içerisinde vardı. Yaz ayları için bunlar getirisi yüksek olacak diye düşündüğüm hisselerdir. Tabii ki bunlar benim kendi düşüncelerim. Onun dışında BİM var arkadaşlar. BİM Birleşik Mağazalar. Perakende sektöründe gerçekleşecek. Doğan Holding gene güzel medya ve enerji sektörü içerisinde. Enka İnşaat düşünülebilir. İnşaat sektöründe portföyümüzün içinde. Garanti BBVA arkadaşlar bankacılık sektörü grubunda. Koza Altın 6. sırada gene bizim için önemli. Şişecam bu portföyün içerisine konulabilir. Turkcell telekomünikasyon sektöründe bu hisselerin içerisine konulabilir. Havacılıkta Türk Hava Yolları'nı zaten verdik. Tüpraş'ı da gene ilk 10 içerisindeki tercihlerimiz arasına koyabiliriz. Açıklama kısmında bu hisseleri gene sizlerle birlikte paylaşacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Borsa İstanbul geneline baktığımız zaman seçim sonrasında arkadaşlar yukarı yönlü bir hareketlilik şu an itibariyle izliyoruz. Benim için zaten 4714 puan üzerinde borsa her zaman olumlu şeklinde yorumum vardı ve 4714 puan üzerine 61 borsa görüyoruz. Bugünkü veya yarınki borsa üzerindeki kapanışlar gene önemli olacak sevgili dostlarım. Sizlerle birlikte bunu takip edelim. Çünkü buradaki fiyat aralıkları ilk etapta 4832 dolar civarındaki arkadaşlar direnç seviyesine kadar devam edecektir. 4832 bizim için neden önemli olacak? 4832 bölgesindeki direnç haftalık bir direnç bölgesi. Aşağıda da günlükte 4714 destek bölgesi. Bu iki aralık önemli olacak. Haftalık kapanışlarda
tekrardan 4832 puan seviyesinin üzerine Borsa İstanbul'da atabilirsek yükselişlerin devamı yeniden 5421 puan seviyesindeki direnç bölgesine doğru kendini götürecektir. O yüzden yaz dönemi içerisinde vermiş olduğumuz portföy hareketleri önemli olacak. İstatistiksel olarak da gene geriye dönük baktığımız zaman yaz aylarında önemli performans göstermiş olan hisseleri de sizler için değerlendirdim. Tabii başka kurumlar gibi sizden hiçbir şekilde ücret talep etmeden bunları araştırıp buldum. Bunları tabii değerlendirmek, araştırmak, şirketlerin karlılık oranları, zarar oranlarını sizler tekrardan burada verdiğim portföyler sayesinde tekrardan inceleyip kendinize uygun bir şekilde yorumlayabilirsiniz sevgili dostlarım. O yüzden Borsa İstanbul'da şu an itibariyle baktığımız zaman bir V formasyonu şeklinde bir oluşum göze çarpıyor. Buradaki oluşum bakın şu şekilde yukarı yönlü 4832 puanı kırabilir ise bu hareketlilik daha Borsa İstanbul'da yukarı yönlü fiyatlanacaktır ve 5421 puan seviyesine doğru da Borsa İstanbul'daki yukarı yönlü hareketi devam ettirecek. Portföylerimiz arasında dediğim gibi bu verdiğim hisseler önemli olacak. Aselsan'la ilgili sizlerle birlikte daha önceden bir analizimiz vardı. Oradan da bakabilirsiniz. TAV gene yaz sektörü için arkadaşlar güzel değerlendirilebilecek bir hisse baktığımız zaman TAV'ı da hisselerinizin portföyünüzün bir kenarına yazabilirsiniz. Şimdi dolar, altın ve gümüş tarafına da bakalım. Orayla ilgili de biraz analizlerimize bakalım. Dolar Türk Lirası tarafına baktığımız zaman zaten yabancı kuruluşların da birçok analizleri vardı. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimleri kazanmasıyla birlikte dolar kurunda yukarı yönlü bir hareketlilik beklentileri vardı. Bizim de 19 lira 50 kuruş üzerinde zaten dolarda bir geri dönüş beklentisi içerisinde olmadığımızı söylüyorduk. Şimdi ilk etapta dolar kurunda benim özellikle takip ettiğim 19.50 ve buradaki yükselişin bankalar arası piyasada 20.55 seviyesindeki dirence kadar gidebileceğiyle ilgili yorumlarım var. 20.55 önemli olacak. Özellikle bankalar arası piyasada bu seviyeyi takip edeceğiz. Çünkü 20.55 bir haftalık direnç. Bu direnç yukarı yönlü kırılırsa da 21.76 ve 22.97 civarlarına doğru buradaki yukarı yönlü hareketi takip edebiliriz sevgili dostlarım. Merkez Bankası tarafından dolar kurunu değerlendirecek olursak Merkez Bankası'nda maalesef ki dolarımız yok denecek kadar az, hatta eksilere swapları düştüğümüz zaman eksi miktarlara kadar inmiş bir dolar rezerviyle karşı karşıyayız. Bunda önemli olan cari açık tarafı gene takibimizde olacak. Cari açık her ay maalesef ki dolar kurunun baskılanmasından kaynaklı olarak ithal ürünlerin şu an itibariyle ülkemizde ucuz kalması ve bunun ucuz kalmasından kaynaklı olarak da ithal ürünlere olan talebin fazla olmasından kaynaklı olarak da devamlı cari açık veriyoruz. Çünkü tüketilen mallar dışarıdan ithal edildiği zaman ülkeye ithal malların girişi dışarıya dolar bazlı dövizin çıkışı anlamı taşıyor. Cari açık da bize burada kısaca bunu anlattığından dolayı buradaki cari açık maalesef ki devam ediyor arkadaşlar. Buradaki süreci kapatabilmemiz ve dolardaki yükselişi durdurabilmemiz için ise doları bir miktar daha yukarı salmak, serbest piyasayla rekabet edebilecek ihracatçının rekabet edebileceği bir seviyeye getirebilmek önemli. Bunun için de kurlardaki baskıyı durdurmak önemli sevgili dostlarım. Eğer bunu başarabilir, üretim tarafında destekleyebilir, kendi üretimimizi arttırabilir isek de hem enflasyonu düşürebiliriz hem de Merkez Bankası tekrardan kendi rezervlerine dolar takviyesini yapmaya başlayabilir. Dolarda fazla uzatmaya gerek yok. Yön hala yukarı olarak kendini gösteriyor sevgili dostlarım. Altın tarafına baktığımız zaman altındaki hareketler yukarı yönlü 2080 dolarlar civarına doğru altında biz yukarı yönlü bir hareket izledik. Şimdi bu hareketlilik daha devam edecek mi? Altın tarafında bir aşağı yönlü düzeltme süreci yaşıyoruz. Fakat bu düzeltme süreci nerelerde sona erebilir? Bu da bizler için önemli takip etmemiz gereken seviye. Altının ons bacağına bizler baktığımız zaman sevgili dostlarım bu seviyeler önemli olacak. Çünkü altının onsu uluslararası piyasada geçerliliğini sürdüren bir enstrüman. Biz Türkiye genelinde baktığımız zaman da gram altı bacağı önemli olacak. Şimdi burada bir yükselen çizgimiz mevcut. Grafik olarak takip ettiğimiz bakın tam şuradan geçen bir yükseliş bandımız var. Burası da
en alt seviyesi 1927 dolar seviyesinden geçiyor. Yani 1927 dolar seviyesi altında bir ons altın görmediğimiz sürece buradaki hareket tekrardan altının onsunda yukarı yönlü seviyelere doğru bir hareketlenmeyi getirebilir. Daha aşağılardan mesela altında fiyatlanmış olan sevgili dostlarımız 1927 doları takipte kalacaklar. Portföylerinde 1927 dolar aşağı yönlü kırılmadıkça hala da altın tutmaya devam edebilirler. FED açısından baktığımız zaman FED Haziran ayı içerisinde faiz artışlarına devam edebilir mi? Şimdi FED özellikle bir borç krizi içerisinde arkadaşlar, biliyorsunuz hükümet borçlanma oranını arttırmak istiyor. Bu da Senato'da Cumhuriyetçilerle demokratların arasını açmış durumda. Buradan çıkacak karar da altın için önemli olacak. Eğer ki buradan bir borçlanma miktarını artıracak bir karar çıkartamaz ise ABD hükümeti, altın tarafında sert yukarı yönlü hareketlerin tekrardan devamını sizlerle birlikte izleyebiliriz. FED tarafından altın tarafına baktığımız zaman FED'in elinin ben çok zayıf olduğunu, çünkü faiz artırımlarına devam ettikçe ülkede bir likidite sıkışıklığının çok fazla artmasından kaynaklı olarak tekrardan bankacılık sektörü üzerinde ABD tarafında yeni iflaslar, yeni şirket iflaslarını da beraberinde getirebilir. O yüzden FED pek de ilerleyen dönemler içerisinde tekrardan faiz artışına gidebileceğini düşünmüyorum sevgili dostlarım. Gram altın tarafına baktığımız zaman ons altın ve dolar bazlı olarak bunları incelediğimiz zaman gram altın tarafında da bizlerin buradaki formasyonumuz var. Bu da sizlerle birlikte 1245 desteğini takipte olduğumuz bir süreç. 1245 önemli dedik, şuradaki destek. Bu destek üzerinde kaldıkça kapalı çarşı tarafında fiyatlanmaların 1390-1400 TL'ler civarına gittiği bir ortamda maalesef ki bankadan işlem yapan sevgili dostlarımız sıkışmış durumda. Çünkü bankadan fiziki olarak altın taleplerinde bulunsalar bile bunu fiziki olarak alamıyorlar. Yani serbest bölgede bozdurmak isteseler bile banka üzerinden bunu alamıyorlar. Fakat banka üzerinden bozdurmak istedikleri zaman da altın maalesef ki çok düşük miktarlarda fiyatlarla bozdurmak zorundalar. Şu an sıkışmış durumdalar. Ne alım ne de satım yapabiliyorlar. Ama ben bankalar arası piyasada da ilerleyen günler içerisinde, aylar içerisinde serbest bölgeyle kapalı çarşı piyasasıyla özellikle bankalar arası piyasanın arasındaki fiyatlanmanın da yakınsama dönemi içerisine gireceğini düşünüyorum. Artık bir müdahale süreci hükümet tarafından yapılabilirliği azalmış durumda arkadaşlar. Burada da bir anda sizlerle birlikte 1500 hatta 1800-2000 TL'ler civarına doğru giden bir fiyatlanmayı altın tarafında görebiliriz. Dikkatli olunması gereken bir süreç diye düşünüyorum. Dikkatle takip edilecek. Yapacak da bir şey yok çünkü bankalar içerisine hapsolmuş bir dolar ve altın yatırımcısı maalesef ki hala da mevcut. Gümüş tarafına baktığımız zaman portföyümüzde gene gümüşe de yer veriyoruz sevgili dostlarım. Gümüşteki hareketler altına nazaran biraz daha sert yönlü, aşağı yönlü hareketler gösterebiliyor. Benim hala da gümüşün ons tarafında özellikle orta vade hedefim 30 dolarlar seviyesidir. Bu 30 dolarlar seviyesini görülmedikçe burada spekülatif hareketlerin devam ettiğini düşünen taraftayım. Ve bu 30 dolar seviyelerine doğru tekrardan bir hareketlenecek gümüş ons ve buradaki hareketlenmenin de bir anda gerçekleşeceğini düşünen olan tarafım arkadaşlar. Buradaki düşüncemin en büyük sebeplerinden biri benim şuradaki bir oluşum, yani çanak kulp oluşumumdur. Bu çanak kulp oluşumu hala daha bozulmamıştır. Kulp seviyesinin belli miktarlara kadar aşağılara gelme olasılığı vardır. Hatta buralarda yatırımcıyı caydıracak hareketlerin de gelmesi oldukça normaldir. Bu döndüğü zaman tekrardan bakın şuradaki kulp seviyesinin üzerine çıktığı zaman bu sefer büyük çanak fiyatlanacaktır. Bu büyük çanak fiyatlandığı zaman da arkadaşlar bizler TL bazlı gümüşte, gram gümüş tarafında ve ons bazlı gümüşte sert yukarı yönlü artık 30 dolarlar ve üzerindeki fiyatlamalarla birlikte gümüş TL tarafında da 17 liralara giden fiyatlanmaları da sizlerle birlikte izleyeceğiz diye düşünmekteyim. Evet, sizlerle birlikte yaz dönemi için genel bir bakış yaptık. Seçimler gelip geçicidir arkadaşlar. Seçimlerde tercihler önemlidir. Herkes kendi tercihine göre belli bir parti üzerinde kendi oyunu kullanmıştır. Seçim Türkiye'nin seçimi, Suriyelilerin seçimi, dediğim gibi Afganların seçimi ve gurbetçilerin seçimi olarak dörde bölünmüştür.
hepimiz hep birlikte ortak karar verdik ve bunun sonucunda da Sayın Recep Tayyip Erdoğan seçilmiş oldu. Hayırlısı uğurlusu olsun diyelim. Hepimiz için inşallah hayırlısı böyledir diyelim sevgili dostlarım. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.